Nyob zoo os. Koj lub npe hu cas? Xav Tshaj, xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj. Nej nyob lub zos hu li cas? Nyob zos Xav Las. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 5 xyoos. Koj puas tau muaj tus hlub? Muaj los? Es koj phauj hu cas? Koj me ne? Los, es koj puas muaj xov tooj? Muaj los? Koj puas muaj Facebook thiab? Koj tus Facebook sau li cas? Sau tias Kos Kaij. Es yog hais tias koj twb muaj tus hlub lawm es muaj tej tug hu xov tooj los nrog koj tham koj puas tham os? Tham thiab. Os, li ntawd ces yog lawv nyiam koj lawv hu xov tooj los nrog koj tham ces koj teb lawv thiab na. Ua li ntawd ua tsaug ntau. Nyob zoo koj na, mam sib ntsib dua, bye.